og ég sé að ég gjörsamlega edrú. En ég hef enga afsökun til að neita þessu ef að eitthvað gerist úr þá. Hæ. Þetta myndband er ætlaðinni Hildi. Þetta er frekar erfitt fyrir mig að segja. Var rosalega feiminn. En hérna, Hildur er stelpan sem hún var að fara með hverjum helgi, næstu því hverju helgi. Og hún er á nefa sko sérstakasta manneskja sem ég nokkur tíma neitt. Ég verð svo ótrúlega glaður bara að vera á nálættinni. Það er ekki meira. Og hérna, það er ætlað þér því að ég held sér orðan ástfangin með þér. Ég veit það mun örugglega vera svolítið erfitt fyrir því þú veist að hafa átt frekar átt með stráka í fortíðinni, en ég er rétt að vona að ég verði ekki svo sami eða að segja ef þú vilt fara út með mér einhvern tíma. Það er eins og ég segi, alltaf átt að prófa. Og þú þarft ekki að vera hrædd. Ég brotna ekki það auðveldlega. Ég þótt ég lítið mig ekki það rosalega töff út, en það er alltaf hægt að breytast. Ég veit að þú ert að jafna þig eftir frekar leiðilegt ástand með þínu feðurlandi. Ég veit nú að það er nú ekki skama að tala um það, en bara að segja að ég er hér og ég vildi vera viss um að þú vitir hvernig mér líður í gagnvart þér. Og ég sé að ég er gjörsamlega edrú, en ég hef enga afsökun til að neita þessu ef að eitthvað gerist úr þá. Ég mun ekki neita þessu. En ég varð að koma þessu af mínu hjarta. Ég get ekki ímynda mér að eiga
þér ólýsanlegt. Allavega ekki viti ég lýst þig betur. Þannig að ég veist ekki til að þú svarir mér neitt rosalega út af þessu. Ég vildi bara eiga þetta sjálfur líka sem játningu. Svo ég viti alltaf hvernig mér líður gagnvart þér. Það var alltaf fínt að eiga. Og ég ætla líka að biðja þig leyfi að posta þetta á Facebook. Ég veit nú ekki hvort þú sér tilbúin í það, en svo ég segi, ég ætla að spyrja þig leiði áður að það er gert. Ég elska þig.